Khulumbaikha joto takhuk tei bukhuk songno. Tini ang shorthand no twiwi discussion khainai. Shorthand o 24 consonants tongo. 24 consonant chwng swrwngna nangnai, magap khaina nangnai, omo sara chwng shorthand no aguk maya. Puila tamo letter wngkha P. Bini sign wngkha sakani simi tola thani P, light. Chwng omono hwno light stroke. Light stroke. P. Aphuru tamo wngkha B. B hwnkhe dark. Omo light tongmani omo dark. Omo hwno chwng dark stroke. Dark stroke. B. Hwnkhe tabuk tamo oro naidi teisa T. T hwnkhe suja, sakani simi tola thani. Omono, omo light stroke, ang L no, L swijinai, short o. T. Tak tamo D. D hwnkhe dark. Omo light tongmani omo dark. Dark no ang short o swijinai, dark. D. Tabuk wngkha C, CH. C, C hwnkhe tamo yangni simi, C, sakani simi tola. C, light. CHAY. C. Tabuk wngkha J. J wngkha dark. Dark stroke. Tola nangnai dark stroke. Omo wngkha chwng J no. J. Tabuk tamo K. K hwnkhe tamo, oroni simi khe thanai. K, light stroke. Light stroke. KAY, K. Tabuk G. Chwng omono G hwno. Dark stroke. Omo light, omo dark. G. Tabuk hwnwi chwng F. F hwnkhe khe chwng hai khe oroni simi hai khe hai khe thangnai. Oroni simi romni hai khe F. Light. EF, F. Hwnkhe tabuk tei romnai B. B hwnkhe dark. Dark. Omo light tongmani, omo dark. Dark. B. Tabuk thanai TH. Chwng omono it, oroni simi hai khe. Oroni simi hai khe light. It, ITH, it. Hwnkhe omo khe chwng D hino. D kisa khe thangwi hai. D. D omo suja tongo, kisa na D. Omo hwnkhe dark stroke. Dark stroke. It, D. D. Hwnkhe tabuk tangsa S. S ni sign bo hai khe thani omo nini left twi, omo khe right twi, light stroke. S. G. Omo dark stroke. G hwnkhe dark stroke. G. GHE, G. Tabuk nini is, SG. Mo hai khe thango. S, light stroke. Is. Tabuk G. S. Ni pore chwng rwnai G, dark stroke. Chwng omo kwbangma khaiya, omono waisa no rwdi, hai khe kaisa rwdi, aswk bar bar rwna nangya. Ang just bujuna bagwi se hai khe light hinwi sai khwnamani. Omo hai khe kaisa rwdi, light stroke, obo wngkha dark stroke. Dark stroke. G. Tabuk wngkha M. M ni sign hwnkhe hai khe thangwi hai khe di light, light. Omo M no hwno chwng. Pore N. N ni hwnkhe chwng omo light, light omo hai khe rwdi. Omo light no. EN, And taisa tongo NG. Omo khe dark. Omo khe dark. Omo light tongmani omo dark. Omo khai ink hwno chwng. Ink. Hwnkhe taisa tongo L. L hwnkhe chwng oro simi hai khe thanai L. R. R. R ni kainwi sign tongo, kaisa khe sakani simi hai, abore hai khe rw. Saka thani, abore tola simi saka. Obo hwno chwng kaisa khe R, taisa khe hwno re. Tabuk khe chwng sanai W. Chwng obono hwno ye. Chwng hai khe thangwi hai khe ma twlangnai. Omono hwno we. Omo khai Y, ye. Chwng omono hai khe rwi hai khe ma twlangnai. Omono hwno chwng ye. Ye. Omo khai hwno H. He, kaisa khe hai khe thangnai, kaisa khe hai khe thangnai. Omo khe hwno he. Naidi, chwng oro tamo swikha. P, P ni hwnkhe nini light stroke kaisa rwkhe tongo, light stroke P, omo khe B, dark stroke, sakani simi tola. Naidi, oyango ta phwrangdi, tola phwrang nangnai, sakani yang phwrangya khe wngya, saka o ta phwrangdi, half ni tei kisa kwbang hai ta. P ni, P sakani simi hai khaidi. Tabuk chwng o circle kwrwi da kaisa. O circle ni chwng bisingo tongo naidi. Kaisa chwng oro hoito tubukha P. Oro kaisa tubukha B, dark. Aboro oro nukha D ko, tamo nini T. Chwng tei D no tubukha, oro hoito dark stroke. Hwnkhe taisa C, oro hoito tubujakha C. Hwnkhe J, oro hoito dark stroke. Hwnkhe tabuk romdi nini C, J, K, iko oro hoito K. Light, teisa omo dark stroke G. Hwnkhe nini F, F ni hwnkhe iko oro hoito hajor tubudi F, F tei dark stroke B. Hwnkhe chwng romni S, S hwnkhe ko hi S, S hwnkhe tei G. Hwnkhe ish, hwnkhe oro hoito ish, G, hwnkhe M, N, ink, jotono chwng orono circle no hoitono chwng tubujago. Hwnkhe tak nomdi puila wngkha P, light stroke, B, dark stroke, L, D, C, J, K, G, F, B, it, D, S, G, ish, G, M, N, ink, L, R, re, we, ye, he. Aswkno swrwngdi. Kunu jodi nongni question tongkha hwnkhe ano comments o thangwi norok swngwi mano. Hambai, tata.